Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncusu Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'den yepyeni muhteşem kareler geldi. Biliyorsunuz ki Kan Çiçekleri 3. sezon çekimleri çoktan başladı. 3. sezon çekimlerinden de yepyeni görüntüler kanalımızda sizler için video şeklinde paylaştık. Bunun için kanalımıza destek olmak için abone olup videolardan anında haberdar olmak için zil butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Kan çiçeklerini sabırsızlıkla bekleyenler videomuzu beğenip yorumlarda bize belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.